Sisimiut TV-ata ataasinngornermi maajip 18-ianni 2015-imi aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Sisamanngormat aallakaatitsissagaluarpugut qilaliarfiunerali pissutigalugu aallakaatitsisinnaasimanatta. Sapaatip akunnerata siuliani sapaammi unnukkut aatsitassarsiornermik ilinniarfimmi ingerlanneqartumik innuttaasunik ataatsimiisitsineq ingerlanneqarpoq. Tassa aatsitassarsiortitseqatigiiffik Hudson Resources Qeqqata Kommunia nunatsinnilu naalakkersuisut peqatigalugit innuttaasunik ataatsimiisitsimmata. Aatsitassarsiortitseqatigiiffik Hudson Resources taanna pilersaaruteqarpoq Kangerlussuup ilaani Naajaani aatsitassarsiorniarluni. Tamannalu pillugu aallakaatitami uani innuttaasumik naapitaqarpugut aammalu naalakkersuisunut ilaasortat marluk borgmesterilu. Isiginnaarluarisi. Aamma ilissi innuttaasut tikilluaqqussorpassi. Taamaalilluni Kangerlussuarmi aatsitassarsiorfissaq pillugu saqqummiunneqartussat tusarnaarsinnaagassigit. Kommunalbestyrelsimi sinnerlugu aamma Hudson Resourcesikkormiut qutsavigerusuppakka uteriillutik aatsitassarsiorneq taamatut ingerlammassuk. Innuttaasunik paasissutissiineq taamatut ingerlanneqarmat peqataajartoravit paasissutissat naammaginartut sukumiisullu pissarsiaraagit? Maluginiagaat malillugu suu, pissarsiarakku aamma apeqquteqarsinnaanermut periarfissaqartinneqaratta tusarnaariat allat apeqqutaat aammalu uanga nammineq paaserusutakka paaseriarakkit isumaqarpunga ajunngitsumik ingerlasoq. Tassa innuttaasunik ataatsimiisitsinitsinni arfiniliusuni suliniut Naajaaniittoq tamavimmik tapersersorpaat aamma suliniutip piviusunngortinneqarnissaa peqataasunik pinngitsortaqarani piaarnerpaamik aallartinnissaanik oqariartuuteqarpoq, taamaattumik ersarissumik oqariartorfigineqarpugut innuttaasunik. Utaqqikatannaveersaartariaqarpugut peqqissaartumik suliaq ingerlapparput aamma nalornisitsinngilagut Hudson Resourcesimut imaluunniit Qeqqata Kommunianut. Maluginiarpara apeqqutissatik apeqqutigereeraangamikkit soorlu isornartorsiuinermi imaluunniit annerusumik paasisaqarniarnermi tunngaveqartut. Taava isumaqataanerat annerulertarpoq. Taamaattumik ataatsimut isigalugu apeqqutit assigiikannersorujussuupput, taannalu tunngavigalugu maluginiarparput tassa isumaqatigineqarluinnartoq taakkunani illoqarfiit nunaqarfinnilu arfinilinni tikeraakkatsinni. Nunaqarfinni angalanitsinni tamakkiisumik una oqariartuulivaa innuttaasut aallartinniaatsit aamma uani saqqummiilit oqaaliivaat annikikkajoqqissaammi nattaarpiittugut ajoqulaassinnaallutik uppalinni ajoqulaassinnaannginnatsinni. Taamaammat innuttaasut nuannaartalik qilanaartalik ulaqqipput, taakkua pippiut tamarmik. Apeqqutit ilissinnut unammillernarunartut saqqummiunneqartarpat, soorlu aamma qamani tusaasinnaavara kalaallit nunatsinneersut sulisorineqarnissaat tamakku pingaartinneqarput aammalu pinngitsoorani nunatsinni iluanaarutaanissaa. Ilaana soorlu inuiaqatigiinnut iluaqutaasussat qanoq qulakkeerniarneqarnerat apersuisoqarpoq, taamatullu akileraarutit akitsuutillu nunatta karsiata pissarsiassaasa qanoq qulakkeerniarneqarnerat periuseqarfigineqassanersoq ilaatigut apersuutigineqarpoq. Suliffissarsiussarneq eqqarsaatigalugu aamma sulisut sulisoriumaartussat qanoq atorneqarsinnaanerat, qanoq qulakkeerniarneqarnerat assigiinngitsunik oqariartorfigineqarpoq aamma akuersissuteqartoqannginnerani ernumassutaasinnaasut assigiinngitsut, imatut immaqa annertuuliutissaanngikkaluartut kisianni toqqissiallatsitsissutaasinnaasut apeqqutit assigiinngitsualuppassuit saqqummiussuunneqarput. Pingaarnerpaavoq uagut nunatsinnut tassa aningaasarsiorneq aamma suliffissat. Taakkunanngaanniit allanik pingaarnerusoqanngilaq, imatut paasillugu aatsitassarsiorneq nunatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq, suliffissanik pilersitsisussaammat aammalu aningaasat kaaviiaarnerannik. Soorunami tassunga aamma atavoq avatangiisit. Massakkullu una piiarniarneqartoq paasillugu avatangiisinut navianaateqanngitsoq. Tassa oqarusunnaaraluarporluni tassa ajunngilaq aqagu aallartinniarlik. Taavalu taakku suliartortussat suliartorlik. PVM-ip tunngatillugu aamma saqqummiissapput. Imeq, silaannaq, pujoralak, naasut, sunniutissaallu allat tamaasa saqqummiutissavaat. Aatsitassarsiornermut tunngatillugu avatangiisit mingutsinneqannginnissaat maannakkut tassa oqallisaajuartarpoq soorunami pingaaruteqartutut, illit avatangiisinut naalakkersuisutut qanoq neriuuteqarpit uuma suliap aallartinneqarnissaa qulakkeerneqassappat, suunuku nunatta pingaaruteqartittariaqarai mingutsitsisoqannginnissaa qulakkeerniarlugu? Iluamik avatangiisit naalakkersuisut sakkortukkut aamma piumaleraaleqarpugut VVM-imi alerartoq avatangiisinut mingutsitsinermut sunniulissaanut tunngasoq. Taanna sakkortukkaajuvoq. Taamaammat uguat saqqummiinerat uppernakkaajupput aamma uagut sulisugut biologit taakkua saqqummiinerat uppernassuseqakkaajorujussuupput, kisianni aamma oqaatigissavarput, erseqqissaatigissavarput. Aallartikkaluarpattuunniit alaavartumik miitsivineq eqqartorneqartartussaammat. Aammali uani innuttaasut aamma nammineerlutik isumagisaqarani arlaannik sunniuleqarsimappat tuttuanngitsumik taava akisussaapput aamma taakkua oqariartussattulik. Tapersersornarpoq pissutigalugu avatangiisinut allatigullu misissuineq malillugu tutsuiginartumik misissuisimammata aammalu taanna aatsitassaq piiarniagaat avatangiisinut navianartuunani. Taamalerluinnaq aamma uagut isumaqarpugut tassa misissuisut tamakkuninnga immikkut ilisimasaqartuupput taavalu attuumassuteqaratik taakkununnga piiaaniartunut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit attartorneqarlutik atorneqarlutik. Aammalu isumaqarpunga atuisut, piniartut aalisartut allallu nunamik taassuminnga atuisuusut aamma oqaluttuarivaat namminneq isumartik malillugu annertunerusumik pinngortitamut sunniuteqassanngitsoq, taamaammat atuisut aammalu immikkut ilisimaallit taamatut oqariartuuteqarnerat najoqqutaralugu kommuniminngaanniit isumaqataalluinnaqqissaarpugut taassuma piaarnerpaamik aatsitassarsiorfittut ammarsinnaaneranut. Qamani oqarputit immaqa aasap kingorna akuersissut tunniunneqarsinnaassasoq, tamanna ilimagaasiuk aasaq manna pissasoq? Tassa neriuutigaarput aamma uani piiaasoqarnissaanut akuersissutip tunniunneqarnissaanut ilaatigut ukua suliffeqarfimmik pilersitsiniartussat aningaasalersuisussanik aamma qulakkeerinninniartussaassammata piaartumik akuersissummik tunineqarnissaa taanna pisariaqarpoq. Qanoq qularnaatigissavagut ukioq manna akuerineqassanersut? Tassa qularivallaanngilara taanna ukioq mannaassasoq, oqarnittut nukinginnarpoq aamma suliffiit taakku pilersinneqartussat, sukkavallaarsinnaanngilaq pilersinneqarnissaat. Uaniippugut naalakkersuisut innuttaasut tamarmik sullittugut. Aamma oqariartuulerusupparput sukkakkaamik suliuvoq kisianni inatsisit malittugut. Attaluarnaqaaq inatsisit malinngikkutsigit kukkussaagut, kisianni inatsisit tunaartaartugut eertagatta taakkua malittissaavarput, sukkasaarniaraluarpugut. Uani pingaarnerpaagunarpoq nunatta aamma naalakkersuinikkut patajaatsumik aammalu tutsuiginartumik naatsorsuutigineqarsinnaasumillu ingerlanneqarnissaa. Ima paasillugu maannaana qinersisitsinerit pinaveersaartariaqarput. Aatsitassarsiorniartut suliatik misissuinitik malillugit ineriartoqqissappata aammalu suliffissanik pilersitseqataassappata, taava uagut aamma nammineerluta tassuunakkut patajaatsumik ingerlasariaqarpugut. Imaappa politikkikkut qanoq inissisimasoqarnera pissutigalugu tamakku kinguarsarneqartartut? Taamatut oqarusunnarsinnaavunga imatut paasillugu naalakkersuinikkut sumi issianersut apeqqutaavallaartinneqarpoq. Anguniakkat nunatta iluaqutissai suliffissat allallu taakku isumaqarpunga ilaatigut naalakkersuinikkut suliallit imminuinnaq eqqarsaatigiinnerannik kinguneqartumik ilaatigut qatanngiinnartoortartut. Kissaatigineqarluinnaqqissaarpoq tassa Qeqqata Kommuniani IPA-mik taaneqartartumik, tassa innuttaasunut iluaqutaasinnaassusiat nalilersorneqarnerani aamma innuttaasunut toqqaannartumik imaluunniit peqatigiiffinnut allanulluunniit Qeqqata Kommunianiittunut iluaqutaasinnaassusia aamma taanna isumaqatiginniutigineqassasoq. Soorunami aamma sulisut neriuppugut aammalu naatsorsuutigaarput amerlanerpaat Qeqqata Kommunianinngaanniit pissarsiarineqassasut. Aammalu neriuutigivarput aammalu anguniarlugu soorlu angallannikkut Maniitsuminngaanniit imaluunniit Sisimiuninngaanniit taakkua pilersorneqarnissaat sulissutigineqassasoq. Taavalu minnerunngitsumik aamma kissaatigivarput allaffeqarfissaat Qeqqata Kommunianiittariaqartoq, taamaalillugu Qeqqata Kommuniani angerlarsimaffeqartutut aamma maani aatsitassarsiorfiusussaammat, taamaalillugu isaasalerlugu ima oqarsinnaalluta angerlarsimaffimmini suliffimmini aamma angerlarsimaffeqartariaqarmat. Vi tager stenen, knuser den, sender den til udlandet, hvor de smelter den, og så laver de tynd, tynd tråde, som så bliver til glasfiber. Sulisoqarnermut tunngatillugu imaluunniit Namminersornerullutik Oqartussat pilersaarusiaanni taavalu akissarsiaanni tunngasut eqqarsaatigalugit taakkua pituttorsimanissai. Qanoq qulakkeertigisinnaavarput taamatut nunarsuarmi niuerneq tunngavigalugu taama sivisuumik ammanissaa taassuma aatsitassarsiorfiup? Aappaattut akissarsiat pitsaasussappat kalaallit? Aatsitassaq taanna saqqummiunneqartoq sumut atorneqartarpa? Tusarfigineqarnikuunngillat inuiaat kalaallinik utertinneqarpat imaluunniit qanoq pineqarpat? Qaqortorsuup kangilliata qaava najornerusaaramikku tuttut aasami, taavalu ukialeraangat Qaqortorsuaq alanngoqqullugu, taavalu Qaqortorsuup kangilliata alannguatsigut sassarajunnerullutik. Qanoq nakkutigilluarneqartigissappat taakkua piiaanerit taavalu aamma sulisussaqarnermut tunngatillugu? Uagut nakkutilinnissamut tunngatillugu qanoq qulakkeerniartigivisigit tamakkua? Suliffissarsioraluarluni kujataarmiuinnaat tigusaramikkit taava maani taanna ammassappat qanoq pissuseqarniarnersusi taanna paaserusunnaraluarpoq. Itillimik Karlsruhe nuunneqarsinnaanngilaq, suna pillugu Karlsruhemiinniartoq. Itilli Karlsruhemiinnaani. Vi er blevet meget positivt overrasket over den velkomst, vi har fået i alle byerne, og spørgelysten har været stor, og ikke mindst fremmødet har overrasket alle, så vi er meget positive over forløbet, der har været her i de Illoqarfinni nunaqarfinnilu tikilluaqquneqarnitsinni akuersaarneqarluarnerput tupaallaatigaarput. Apeqqutissaqartut amerlapput, minnerunngitsumillu ataatsimiisitsinernut takkuttartut amerlasarmata tupaallannarpoq. Taamaammat kommunimi sumiiffinni arlalinni, tassa nunaqarfinni illoqarfinnilu akuersaarluarneqarnerput tigulluarparput. Vi har mødt meget positiv respons, både fra politisk side, men i høj grad også fra lokal side. Politikkikkut tapersersorneqarluarpugut, minnerunngitsumilli aamma innuttaasunik tapersersorneqarluarpugut. Ukiuni 13-ini Kalaallit Nunaanni sulisimavagut, ukiunilu taakkunani Sisimiut Maniitsorlu aamma suliffigisimavagut, inuillu kikkuusugut nalunngilaat. Vi har gennem årene også haft mange medarbejdere fra Maniitsoq og Sisimiut, så det er glædeligt at se de mennesker også komme til møderne. Ukiut ingerlaneranni aamma Maniitsumiit Sisimiuniillu sulisoqartarpugut, nuannaarutigaarpullu inuit tamakkua ataatsimiisitsinernut takkuttarmata. Taamaammat oqarsinnaavugut ukiut 13-it ingerlaneranni tunuarterfigisimanngilaatigut. Vi satser på, at vi starter nogle uddannelsesforløb op, så folk de kan håndtere den type maskiner, som vi skal bruge. Siunnerfigaarput ilinniartitsinerit ingerlanniarlutigit, taamaalilluta maskiinat atugassagut suleqataasussat ingerlassinnaaniassammatigit, nunamilu maanngaanneersunik sulisussanik pissarsiniartarnerit aviisitigut suliffissarsiuussisarfitsigullu ingerlanneqartassapput. Rekruttering af arbejdskraft vil foregå via lokalsamfund, hvad hedder det, annoncer og jobportalen. Logistik manager Rune Keller oqarpoq. Taassuma aatsitassarsiorfiup ammarnissaanut akornutaasinnaasut apeqqutigereerikkatik. Tassa soorunami neriuppugut aallaavigissagaa Qeqqata Kommunia, taava Qeqqata Kommuniani assigiinngitsutigut pikkorissut sulisorineqarsinnaasut soorunami naatsorsuutigaarput taakkunanngaanniit sulisutigut pilersorneqassasoq. Aamma qularnanngilaq suliffeqarfinnik suleqateqarnissaat pingaartorujussuuvoq Qeqqata Kommuniani, taamaammat piareersaasoqareertariaqarpoq suliffeqarfinnik arlaatigut sullissisinnaanerminni ingerlatsinissaminnik, taamaalillugu aallartinnginnerani suna tamarmi piareersimaniassammat. Tassami una iluatsippat naatsorsuutigineqarpoq aappaagu. Tassa akornutaasinnaasunik arlaannik saqqummertoqanngippat aappaagu 2016-imi aasakkut aallartissinnaassasoq piareersarlugu, taamaalilluni taassuma tungaanut suliffeqarfiit isumaqarpunga eqeersimaartariaqartut sullissisinnaanissaminnik. Kommunimut aningaasarsiornikkut sunniutissaa soorunami taanna lokalpolitikeritut soqutigisassaat aamma ilagilluinnaraat tusaasinnaavara. Qanoq iluaqutaatigissasoraajuk ingerlalerpit? Tassa suliffik ataasinnguamilluunniit 50-inilluunniit, 57-inilluunniit sulisoqartoq nunatsinnut tamarmut iluaqutaasussaavoq. Taava aamma immikkut kommunimi najugaqarfigisaminnut akileraartartussaapput. Taamaammat Qeqqata Kommuniani kissaatigigipput sulisut amerlanerpaat aamma Qeqqata Kommunianinngaanniissasut, taamaalillugu akileraarutitigut allatigullu aamma isertitsinissaat taanna aqqutigalugu periarfissaq pitsaanerussammat. Isumaqarpunga aamma taamatut aatsitassarsiorfik angisoorsuunngikkaluarluni aallartippat nunatsinnut ussassaarutaassasoq aatsitassarsiorfinni allanik angisoorsuunngikkaluarluni aallartitsiniarnermi aammalu maluginiaqquneqassaaq royaltymik taaguuteqartoq, tassa toqqaannartumik umiarsuaq siulleq aallarussiguni ulloq tassanngaanniit aamma akiliuteqartartussaapput, taamaalillugu aatsitassarsiorfik aallartinniariartoq ingerlaannaq nunatsinnut tamarmut aamma iluaqutaassusia aallarterissaaq, ukiorpaaluit qaangiuppata akileraarutit aatsaat iluanaaruteqarsimappat, sinneqartooruteqarsimappat tassanngaanniit aallartigaanni. Taamaammat aamma taanna taassuma takutippaa ulloq siulleq royalty aallarnerfigalugu aamma suliffinni pilersitsisoqarsinnaasoq. Sisimiut TV aallakaatitseqqikkumaarpoq sisamanngorpat unnukkut, nalunaaqutaq 7.30.